Night in Nairobi left a wave of destruction in the city under the sun, rendering roads impassable and causing significant damage to major roads and buildings, as Stanley Lugaria now reports. Monday night rains caused a lot of damage in different areas and roads including Mukuru, Dogoro and the expressway respectively. Wakati mvua imeisha, unajua mimi naishi hapo Kibera. Ukisimama gorofani hapo. Sasa mvua imeisha nikaona jam imejaa hapa. Sasa nikaona na mimi vitu zangu hizi za kazi nazitunza humo. Nikasema ngoja niende nikague vitu zangu hata kama zimeenda na maji. Some roads were damaged and houses washed by water, especially in some parts in Nairobi city and its environs, leaving behind a deplorable state and rendering some roads impassable. Mchana wa mama ambao anatoka huko. Ananiambia eti mtoto ambaye alikufa ile maji ilipeleka mtoto kutoka huko juu. Na amepatikana hapo. Hairasa amepatikana tu mchana huo. The downpours that rained for some hours revealed emergency loopholes in the basic structures and preparations against heavy rains here in Nairobi and some parts of the country. Takataka, unaona hizo manyumba hizo. Unajua hapo kuna watu wengi wanatupa takataka. Sasa wakati mvua inyeshi, hizo takataka zinajaa kwa nini? Hizo mashimo hizo. Sasa wakati mvua inanyesha, sasa zinaletwa na maji. Stakeholders are now pressing for stringent measures to avert further damages, as the Nairobi County Emergency Response Team, led by Chief Officer Bramwell Simiyu, have announced deployment of its officers to the affected areas to contain situation damage caused by the Friday flash floods. Tunajua ikikutana iwezi kwenda ili kwanza zunguke, ndio maana inapata hapa inajaaga. Kwa hiyo ikikutana hii na hii kifanya hiki kutana hivi iweze kwenda kwa haraka. Sasa bidi kae ipindipate nafasi ya kwenda. Following yesterday heavy downpours experienced within Nairobi and its outskirts, it is clear that the rains caused a lot of havoc. These, among other areas, were key reasons or areas that were affected by the heavy downpours. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.